jaroiku kita lagi datang kurang maaf tanah yo kami pintu memang ditermin para tamu memang itu ikut gayanya itu boleh tengkadu bola disarahkan jadikan kita ai mano rekan kami maka deturmado ayo orang dan arif yo bijaksana maaf wai kami minta dulu sampai juga palu maklumi yo di sila paglakan dari sila modal mo sajo tekigo atau yo de bali yo kini ada lupo ai lamanya yo netalanga maklumi yo lah de generasi yo denalamu ai legendaris nelamu bana saja tahun 70 itulah dinyobana dari kami berdua itu ai banaran di mana kan ko ado mulai tahun tong ko ado tadi dikasih kote iyo dan ko ado pulo banyak iyo mela maaf tapi yo jangan aku jangan yo jadi yo masalah dan yo pada tornado malah di daerah Ipan ahli torika yo kasadonyo sini lawat pulau silawat denau lamu tapi di segi yo tarika enyo sange badari yo bahayo iyo nan ngisi ko padolan denau de punyo saja tahun yo 70 sampai dekini ko memang yo generasi silawan enjoy tujuan tidak ado perubahan tetap yo berjiwa muda iyo lapangan tuh pandang mudo kan pada pulau ayo di segi yo pasilawat pali yang menjadi yo dewasinyo walau di manusia yo kami yo tenang bebas sekian naik dulu muka di penyampaian dari kami Badung kurang lagi sikolan nanti nyona ambil contoh karena nolah diambil denyo contoh katuan kuyo enak di muko kalau muda-muda kalau nani kira pikir gauli ayo de pasamu dari samudra itu di bawah kalau niyo baginan tua dihormati dalam bertamu anak-anak ini kasih sama Tuhan jadi yo sado itu bersalawat itu yo de judulnya walau generasi itu walau generasi yang muda-muda walau di rumah tangga walau di jalan raya walau meminum yo de tetelu walau meminum ika putino sana sudah itu datang ada surau pido parano adio surau kami lai kalah panggil de ratonyo bapak yo bapak kami dan sabala daudo ini hadiah ini basamu walau iyo penitia adonan di situ jadi malam de dulu sana kami sebuah lelangan yo banyak tigo iyo dan dilelang dan di muka samu yang menjadi oi
Sayyidina Umar Utsman Ali Abu Bakar
Assalamualaikum hormat merdeka.